It's news time. Information is power. Be current. The news headline: Cheers and disaster rock Ipop's camp three days after an Amdekanus trial. See another heartbreaking news. One is the indigo has berated members of Ipop over the recent order given to the residents of the southeast. On Sunday, one the Indigo stated that members of the Southeast must be slaved by IPOP because of Inandekano's kanu's continuous detention in DSS custody. According to Daily Post, IPOP leader Inandekano kanu pleaded innocent to the seven count charges filed against him by the federal government on October 21. Also, his transfer application was rejected by Justice Binta, of the federal high court, just uh, federal high court, where justice binta nyako uh, rejected the transfer request because the correctional facility where nandikano may be transferred to, to does not have the facility or power to prevent any attack. many incidents were reported after Nandekanu's trial. Uh, one of the incidents which got the public's attention is the order of the ipod on october 23rd, ipop spokesman, Afu announced that there will be a sit-at-home order in the southeast if inamdekan is not released. reacting to the statement of ipop, one is the indigo stated the decision of the ipop would affect the southeast region in a very unpleasant way. on sunday, october 24, 2021, one is the indigo released statement uh, where they stated that the decision of the IPOP would affect the Southeast region in, an, in a very unpleasant way. One is Indigo released a statement on October 24, saying that any declaration that unleashes untold hardship leads to the collapse of commercial and industrial activities, boycott of an umbrella elections, and interrupts the academic calendar in the Southeastern state is nonsensical, absurd, and anti -Ibo seeing that the IPOP should discern that there was a self determination struggle in Africa before now. And yet, it is impulsive and reckless to order Indigo to observe a one week sit at home order when it, o it is obvious that Inandikanu will not be released without the approval of the courts. One is the Indigo sees that IPOP should revisit and nullify the one week sit at home order, or they will lose the support of the Indigo's henceforth. sai that idigo must participate in anambra election and one is the indigo stated that nothing must stop the anambra governorship election from taking place and that ipop must learn to accommodate the wishes of the people. also the independent uh, electoral commission inec has also expressed their fears and concern that the uh, indigenous people. of Biafra's fresh order may threa ten their preparation for the poll. Anambra State resident electoral commissioner of INEC, Dr Nwachukwu Oji disclosed this after the opening ceremony of the election monitoring and support centre, EMSC, Amba Zone Implementers workshop held in the state. He noted attacks on INEC facilities in the state uh, that happened on May 23, bear a source of worry to di commission uh, especially as e try to achieve huge success in di poll e went on to say that di commission had so far recruited and mobilised about 25,000 adobe staff that would man the 5,720 polling units in the south east. "our preparations are on course even with all the challenges we are facing such as the attacks on our state office on may 23 and the six atom order which is eating into our preparations but we are doing our best to ensure that we overcome these challenges and we can only urge the public to remain law-abiding in order to achieve the desired electoral success in the state he said. the apex igbo sociocultural group adi therefore appealed ah uh, to the indigenous people of biafra to re-visit their declaration of uh, a, a sit-at-home order for the one week during which the alambara state governorship election will hold the chairman of african democratic congress ralph okeunwosu fear that there may be not an election or there would be a flood election i heard the federal government has sent some security operatives to invade the south east and you ask why wia we have serious security challenge in the northeast northwest kaduna etc you pulled the security personnel away from there and you are taking dem to anambra for an election where there is supposed to be order but di federal government is causing di disorder di attitude of di government is causing serious disorientation of how a society should be di federal government must sit down and dialogue with ipob leaders to do things right. The South-East is clean and does not pose any security threat to the nation rather the people in the villa are deliberately promoting chaos by their unjust ways and inability to manage the diversity in the country. He added that the way the Federal Government is handling in Abeokumus case an IPOB issue is not right the Federal Government must try. To align with the policy principles, Y pronounced people who are agitating against some use in the society terrorist. That is wrong. This detention of Ilanikano, whose purpose uh, does it serve? For me, the federal government is doing something that is fundamentally wrong. Assuming the founding fathers of Nigeria are alive, and the state is modelling up the way it is doing, would they just keep quiet or look power in the face and they uh, and still stop this rubbish? What is manifesting in the southeast is the incompetence and bad governance. dat is happening at a national level for me it is time di security forces and di federal government calm down from dia IOCs and follow international protocol" di governorship candidate of di party african democratic congress adc nze akatukunwakpo also called on di federal government to dialogue with di leader of di indigenous people of biafra ipob mazina bekano for peace to reign in di south east di former adviser to former goodluck president goodluck jonathan ah uh, pointed out di incalceration of kano dat it would aggravate di situation instead of solving it e also observed dat di de ten tion of kano would make millions of his cult members restive reminded that kano had built a widespread and bigger network of adherents some of, people, some of who might actually ah. Uh, not be in a position to control and may resort to self-help if he was still left behind bars nwakpo advised the federal government to fashion out best approaches to resolving the face-off with the agitators for self-termination rather than to deploy maximum force nwakpo therefore cautioned against harassment of innocent citizens by security agents especially those deployed to igboland he maintained that undue harassment and intimidation attended to awake the used to develop thick skin to security threats and courage to get involved in the agitation. thanks for lis ten ing.